الرحيم اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا علما والحقنا بالصالحين اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقاد وتنفرج به الكراب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Al-wahidil qahar, al-azizil ghaffar, muqaddirul aqdar, musawwirul umuri, mukawwirul layli 'alan nahar. Tabsiratan liulil qulubi wal absar. Alladzi ayqadha min khalqihi man istafahu wa adkhilahu fi jumlatil akhyar. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qa'imin bihuquqillah ma daqat illa wa farrajaha Allah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam وانشر احفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فقال المصنف والمؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا المشهور في الدارين Amin ya rabbal alamin. Selalu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, memenuhi apa, mengambil hikmah filosofis yang ada di dalam pesan moral Al-Qur'anul Karim yang mengatakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Jika kita bersyukur pada Allah ditambah segala nikmat. Hari ini apabila kita mengingkari tentu nikmat itu akan hilang, akan hancur, bahkan tidak bisa bermanfaat di dalam kehidupan kita. Hari ini para jamaah sekalian bersyukur pada Allah diberikan sehat walafiat untuk taat kepada Allah, mengikuti anjuran-anjuran Allah, meninggalkan segala perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang menunjukkan bahwa ciri-ciri orang yang mendapatkan keselamatan di akhirat, di dunia sudah diberikan keutamaan-keutamaan, diberikan kelebihan-kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa hidayah, berupa taufik untuk melaksanakan taat, melaksanakan
apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam sendi kehidupan kita. Tentu untuk mengambil barokah pertemuan kita, kajian kita Al-Adhkar pada malam hari ini, marilah kita awali dengan membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Hadirin jemaah rahimakumullah, tema kita pada kesempatan hari ini adalah bagaimana hukum, bagaimana apakah boleh bagi orang yang dalam keadaan tidak suci untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kondisi dan tempatnya seperti apa? Ini yang merupakan yang sering di dalam kehidupan yang dijumpai oleh seluruh kaum muslimin, khususnya untuk jamaah yang bini gitu. Kita menemukan bahwa di dalam hati kita tentu ya memiliki makna iman yang mendalam apabila di dalam hati kita itu selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kita tabarukan kepada kitab Al-Adhkar An-Nawawi sebagaimana dikatakan wa qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana wal muslimin bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Ajma'ul ulama ala jawazi dzikri bil qalbi wal lisani li muhadditsin wal junubi wal haidi wan nufasa'i. Sebagian daripada pembahasan ulama-ulama yang terdapat ternukil di dalam kitab Al-Adhkar An-Nawawi mengatakan sebagian besar para ulama, ittifaqul ulama membolehkan ala jawazi dzikril bil qalbi wal lisani li muhaddats wal junubi. Kanggun boleh bagi orang yang junub, bagi orang yang orang yang dalam keadaan berhadas, atau orang yang haid, atau orang yang nipas untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan catatan bil qalbi. Jawazuz zikri bil qalbi wal lisani li muhaddasil junubi wal haidi wan nufasa'i. Wa dzalika bit tasbih tahlili wa tahmidi wa takbir wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a wa ghairu zalika. Di antara sakanggo atau boleh dia lakukan bagi orang yang dalam keadaan hadas, dalam keadaan nipas, haid niki adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, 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 subhanallah. Tetapi di dalam hati. Wa tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau tahmid, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini kalimat-kalimat yang dibolehkan
Wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bersolawat pada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang berhadas. Apakah haid nifas? Gitu. Baca solawat, banyak-banyak baca solawat, terlebih sekarang ini kita masih dalam suasana Sya'ban, ya. Sya'ban ini adalah bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengingat akan bagaimana tarbiyahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita selaku umat manusia, hamba Allah, umat baginda Rasul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman ini. Dengan kita banyak membaca sholawat, terlebih dalam keadaan tidak boleh untuk melaksanakan sholat, hati kosong, gersang, hatinya itu jauh dari Allah, janganlah digersangkan lagi hatinya itu untuk tidak diisi dengan nilai-nilai zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengingat Allah dengan banyak baca sholawat, dengan banyak bertasbih, dengan banyak bertahlil, dengan banyak bertahmid, dengan banyak bertakbir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah adada khalqih, subhanallah wa ridha nafsih, subhanallah wa zinata arsyih, subhanallah wa midada kalimatih. Mana kalimat-kalimat tasbih yang sangat luar biasa. Kalau kita amalkan mudah kita baca, tetapi dalam pengamalan nanti di akhirat kelak akan kita dapatkan timbangan yang begitu berat kebaikannya, kebajikannya di negeri akhirat yang akan kita dapatkan. Karena kita umat Islam, karena kita umat Islam ini ya meyakini akan datangnya hari akhirat, hari pembalasan. Kita meyakini tentang adanya surga, tempat kenikmatan abadi bagi orang yang sudah beramal soleh. Kemudian ada neraka, balasan bagi orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah para jamaah sekalian, janganlah bersedih ini para jamaah bini, ya, kaum hawa, ya, para perempuan yang tidak memiliki kesempatan untuk beribadah, maka boleh dia itu berzikir tetapi di dalam hati. Itu menurut sebagian besar para ulama. Sawa'un kana qara'a qalilan aw katsiran hatta ba'du ayatin. Sama ada juga dia itu boleh bagi orang yang junub dan haid wan nifas ini untuk membaca Al-Qur'an sedikit maupun banyak, hatta ba'du ayatin, atau sebagian daripada ayat tetapi di dalam hati. Wa yajuzu lahum ijra'ul Qur'anu 'alal qalbi min ghairi lafzin. Boleh bagi mereka itu membaca Al-Qur'an, mengulangi, mentahsin Al-Qur'annya itu bagi para penghafal Al-Qur'an itu, cuman membacanya di dalam hati. Kita baca di dalam hati, itu adalah kita niatkan sebagai doa, sebagai zikir, karena membaca Al-Quran adalah juga termasuk daripada berzikir kepada Allah, gitu ya. Banyak baca Al-Quran di dalam hati, baca surat Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Kemudian banyak membaca Al-Ikhlas sebagai zikir, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Banyak membaca surat An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Surat Al-Baqarah, alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. 3 ayat terakhir, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum billah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Masyaallah, tabarakallahu taala. Maka dengan kita terus mengisi hati ketika tidak dapat melaksanakan sholat, beribadah, apalagi besok menghadapi bulan suci Ramadan, mengisi, menghidupkan
beribadah di bulan suci Ramadan tidak diberikan kesempatan gara-gara datang tamu, yaitu haid dan nifas itu, maka kita isi dia dengan nilai-nilai zikir kita kepada Allah, mengingat Allah Subhanahu wa taala supaya layyinul qalb, hati menjadi lembut dengan banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Termasuk di sini boleh wa yajuzu lahum ijza'ul Qur'anu 'alal qalbi min ghairi lafzin. Maka boleh dia itu membaca Al-Qur'an, cuman catatannya itu dengan tanpa lapas. Itulah para jemaah sekalian. Okay. Wa kadzalika an-nazru fil mushafi wa imraruhu 'alal qalbi. Sama seperti ketika melihat mushaf ada kalimat-kalimat ayat-ayat suci Al-Qur'an, boleh dilihat, boleh dipandang, tetapi kita mengucapkannya itu, membacanya itu dengan menggunakan hati. Nah, itulah jamaah question, pertanyaan bagi sebagian jamaah ini yang menjadi jawaban saya terhadap orang yang haid dan nifas atau dalam keadaan berhadas, apakah boleh dia berzikir atau tidak. Inilah jawabannya, ya. Jadi boleh berzikir tetapi di dalam hati. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bagaimana pandangan yang lain atau kalimat-kalimat yang lain? Nah, tentu kita perlu mendalami juga sebagaimana dikatakan oleh sebagian besar sahabat kami, ya, sahabat kita semua, para sahabat dari kalangan sahabat mengatakan wa yajuzul lil junubi wal haidi ayyakula indal musibah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, sama seperti kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalimat tarji', ya. Kalimat-kalimat tarji', kalimat yang zikir yang khusus untuk musibah, maka bolehlah kita ucapkan bagi orang yang ini. Makanya itulah, cuman mengucapkannya nanti di dalam hati. Tetap kita mengucapkan di dalam hati. Wa inda rukubid dabbah. Wa inda rukubid dabbah ay inda akhadhahu birrukub wa yanbaghi idhafatahu dzikri awwalu ayati bihi asna'u nadhiru ma fil wudu'i summa dhahirul taqyidi lidabbati la yaqulu inda rukubi adami ya'alla wajhuhu annama sya'at dawabul aba'u li wastaghfiri bi khalafil adami wa yahtimu annahu yaqulu qayyidu li kaunihi jariyan alal ghalibi. Maka orang yang dalam keadaan junub itu boleh dia mengucapkan kalimat tarji, ketika dia ruku, ketika dalam keadaan dia didatangi oleh junub itu sendiri. Termasuk juga boleh membaca subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Nah, niki boleh kita baca ini muqrinin ay mutiqin yadumi ilahil akhir wa hiya inna lillahi wa inna ila rabbina lamunqalibun. Termasuk ketika kita naik kendaraan boleh berzikir, naik doa di sana, wa qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah, idza lam yaqsuda bil Qur'an walahuma ayyakula bismillah walhamdulillah. Idza lam yaqsudul Qur'an sawang qasdan zikra aw lam yakul lahuma qasda wala yaqsiman illa idza qasadal Qur'an wa yuzulahuma qira'atan ma nasakhtu tilawatih. Asy-syekh wa syekhah idza zana fal farjumuhuma, maka semuanya itu boleh kita, asalkan jangan nanti kalau berdoa itu ya kita bacalah di dalam hati, kita niatkan. Cuman kalau dalam keadaan haid kemudian tidak keadaan berwudu, janganlah coba-coba untuk menyentuh Al-Qur'an. Jangan membawa Al-Qur'an, haram hukumnya itu, ya. Tidak boleh kita menyentuh Al-Qur'an. Dan inilah para jamaah sekalian, mudzakara kita pada malam hari ini
Maka supaya hati kita tidak kosong mengingat Allah, mengingat Tuhan Rabbal Alamin, hati kita supaya menjadi tetap lain, itu perbanyaklah berzikir, banyaklah baca sholawat, perbanyaklah kita untuk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya nanti di akhirat itu yang kita dapatkan ya. Soalnya dengan kita bertasbih itu tentu itu pertama di atas dunia kita menjadi lebih meningkatnya kualitas diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum. Hanya ini dulu yang kita mudzakarahkan pada kesempatan ini, mudah-mudahan ada manfaat. Marilah kita akhiri dengan sama-sama menutupnya dengan doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفقي أهلنا وكربت لنا في ديننا مع الكتر أنثى والذكر ربي وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أزكياء علما نظم بالخير ونكفى كل شر ربنا اصلح لنا كل سوء واكرم بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر استر انت اكرم الستر ربنا يا ذا الجلال والمنان انشر اللواء نهضة الوطن واحفظها دائما من الفتن واهدي رجالها على السنن وانشرهم في العشايا والبكاء وصلاة الله تسى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس صفا وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصاب الغرر مرتقا فصبات في العصر وأروة الشبي ماء هميري على معاصي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظهيري أمرتكم فانصبحت فيها العصر وأروة الجشب ماء هميري على معاصي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري صلى الله وسلم عليك يا رسول الله صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين اللهم الشافي فينا اللهم الشافي فينا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم جملنا بالعافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقامة وعزنا من موجبات الندامة إنك أنت السميع الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.